Vantungah Jesu i muhna bek tawh i lungkim ding maw? Jesu i muhteh i lungkim lo mahmah ziau ding hiam, a dang mu nuam nawn se lo ding i hiam cih hih dotna ahi hi. Mi tamsimte in ah, ka Honpa ka mu ding, kei hong gumpa ka mu ding, ka Topa ka mu ding, Jesu mu leng na khempeuh kicing ding, a dang muh zong kul lo ding, ahih kei a kuamah dang zong va it va ngai kei cih bang om se lo ding, Jesu Khazih tawh kicing, Jesu Khazih tawh a tawntung ci kei hi hang. Jesu tawh a tawntung in ah kikhawl ding ci in ah, a midangte pasak ngei lo hi hang. Tua ahih leh tua ding lian mah ahi ding hiam cih ngaihsut huai thu khat hi mah hi. Lai Siangtho i et ciangin ah Pasian kia tawh na khempeuh bangci ding hiam aw, mihingte a dingin Pasian pen nambat khatna hi mah hi. Pasian lo tawh bangmah piang lo mah hi. Ahi hang Pasian tawh i hih khit teh Pasian mite mah tawh kikholhkhopna a kisam ahi hi. In Pasian ngiat in ah, Tothum Pasian, Thumgawm Pasian, Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian a kipat cil a itna a hih khit limlim mah bangun, itna ahih mah bangun a it ding om a, a ki-it ding om a, itna a hih khit limlim mah bangun mihing bawl uh a kikhawl, mihing tawh kikhawlin, tua khit ciangin ah mihingte zong Topa sungah kikhawlin, lei-ah vanah Topa sungah kikholhna pen ei a dingah a thupi mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah zong thukham 10 bang en lehang, a masa li teng Topa tawh i kisai hi a, a nunung guk teng mihingte tawh kisai hi in ah, Topa Jesu in tua khempeuh a vek a tom pen a hong gen ziau ciangin, Pa Pasian, Pasian it ding, lungsim khempeuh, pumpi thahatna, thaneih khempeuh, hihna khempeuh tawh it ding le midangte zong ei le ei ki-it bangah it ding cih hi a, mal khat tawh a tawpna, a khup ding hi lehang itna ahi hi. Tua hi in Pasian it ding, midangte it ding. Tua tegel a om ciangin ah hih thukham 10 a kicing pan cih ding hi mah hi. Pasian bek itna tawh midangte it kei leng a piang lo. A taktakin Pasian itna le midangte it lo cih bang bek om thei kei ven cin. Ahi zongin Pasian bek it in a dangte awlmawh lo cih bang om thei nawn lo. A om thei lo ahi hi. A kicin, tua itna a kicin nadingin ah Pasian zong it kul a, Pasian mite zong it kul hi. Tua ahih man vantungah zong Pasian tawh ci mai ni, Topa tawh kikhawl mah ni, ahi zongin midangte, thu-um midang tampi takte tawh zong kikhawl ding, a banbanin kikhawl maw, koici bangah kikhawl ding thei khang, ahi hang kikhawl ding hi hang. Pasian Jesu bek tawh kikhawl a, Jesu bek i muhte lungkim a, Jesu bek tawh khut kilen a, pai thapai tawh a kicing ding hi tuan lo a, Jesu mi siangthote hong om uh teh tuate tawh i kikholh ciangin ah, Topa sungah, Topa tawh, hih mi siangthote tawh i kikholh ciangin ah a kicing pan ding hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Hih tawh kisai, Paul in ah Thessaloni pawlpi mite a it luatna, a ngaih luatna, a vei luatna le a angtannate, mun tam simah hong gen hi. Tuate lakah, Thessaloni masa a lian 2na bang en lehang, a neu 8 panin a en suk lehang, 8na, 17na cih khawngte ah, a Thessaloni pawlpi mite a nak it luatna thu tawh kisai hong gen a, a neu 19 le 20na ah bang ci hiam cih leh, tua ahih leh kote lamet ding, nuam nading, lungdamna lukhu in bang ahi hiam? Kote, note Pasian thu hong hilhhilhte, note Pasian thu hong pantahte, na makaite uh ci ni. Kote i lamet ding bang hiam? Kote nuam nading bang hiam? Kote lungdamna lukhu bang hiam? I Topa Jesu Khazih hong pai ciangin ci, Topa bel nambat khat hi mah hi. Topa hong pai teh, Topa tawh kimu ding, Topa tawh kikhawl ding. Amah hong pai ciangin, ama mai-a ka angtanpih ding uh note hi lo na hi uh hiam? Topa hong pai teh, amah tawh kimuh teh, ama mai-a angtanpih ding pen pawlpi mite, tua, siate i makaih mite, amau tungtawna piangthakte, amau tungtawna Pasian thu sungah zungthuk a kha semsemte, tuate pen angtanpih ding uh ci hi. Bang hang hiam cih leh, note in kote angtanna le lungdamna na hi uh hi ci. a lian 3 a neu 9na en to lehang bang ci hiam cih leh, kote Pasian mai-ah note hanga ka lungdamnate uh Pasian tungah lungdam koh khit zawh ding hi lo hi ci. Pasian mai-ah ka lungdamna uh, note hanga ka lungdamna uh pen Pasian tungah lungdam koh khit zawh ding hi lo. Hih leitungah lungdam koh khit zawh ding hi lo. Pasian mai i tun ciang zong angtanpih mahmah dinga, tua nangawn ah zong lungdam koh khit zawh ding hi lo hi ci-a hong gen ahi hi. A neu 13na ah, tua Topa Jesu Khazih in ama mi siangthote khempeuh tawh a hong pai ciangin i Pa Pasian mai-ah sianthona ah kawkban nading om loin amah in na lungsim uh hong kipsak ta hen. I Topa hong kilat ciangin ah Pa Pasian mai-ah kawkbanna om lo dingin na lungsim uh hong kipsak ta hen. Bang hang kawkbanna om kei, a om loh ding ko ut, no pen ko i angtanna, ko i lungdamna, ko i nuamna, ko i lametna na hi uh hi ci. In hih teng en to lehang bang kimu thei hiam cih leh, Topa hi mah hi, Topa tawh kikhawl mah ding, Topa hong pai ding, hong la ding hi mah hi, amah tawh kikhawl ding, Pa Pasian mai zong ding ding hi mah hi. Tua ciang bek tawh a cing hi lo a, thu um mite a kisam ahi hi. Tua thu um mite hong om ciangin ah pawlkhatte a ding ki-angtanna hi dinga, lungdamna a kicin semsemna hi dinga, Pasian mai-ah kawk a ban lohna hang vun zong lungdamna lian semsem lai ding hi. Tua hi in mi khat in ah piangthak nai lo khat a ding thu ngetsak. Tua pa tua nu hong pianthak ciangin ah, tua a thu ngetsaksak pan thei man maw, thei man lo, tua pa hong pianthak ma a amah na si maw cih zong thei kha ngei. Ahi zong Topa mai i din ciangin ah tua a thu ngetsaksak pa pen a piangthak pa, a thu ngetsakna pa, a thu ngetsak pa hangin ah Topa mai-ah angtang mahmah ding ahihna kithei, kimu thei hi. Tua mah bangin pianthakna bek hi lo, Pasian thu sungah zumthuk khak semsem nading, Pasian thu tawh kalsuan semsem nading, hih Tongluan Zai tha pana Pasian thu ngai a, Pasian thu malkhat malnih i sinnate hangin ah zong, thugente a ding, nasemte a dingin ah angtanna khat hi a, Topa mai-ah lungdamna, lungkimna, nuamna khat hi ding hi. Tua hi in thu um mite khat ciat khat ciat tua bangah a kipua dimdiam i hi a, hih tengah pawlkhatte pen huate pawlkhatte lungdamna hi dinga, tua zah khatin huate pawlkhatte zong hih tengah pawlkhatte lungdamna hi dinga, tua zah khatin hih tengahte zong hih tengahte lungdamna hi in ah, tua dana Jesu Khazih i pumpi nate i hih mah bangin a kipaikan dimdiam, a kizom dimdiam, a kipua dimdiam i hi hi. Jesu Khazih lian bek, amah i muhna bek tawh a kicing khin hi lo a, amah i mi siangthote mah tawh i omkhopna in ah kicinna taktak hong piangsak zaw lai hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Vantunga i nunzia ding tua hi a, ei le Jesu bek cih bang hi loin, ngai aw, Jesu tawh nang tawh kei tawh ei teng thum bek cih dan hi loin ah, thu um mite tawh, Jesu Khazih tawh thu um midangte tawh a kikhawl ding, nuam a sa khawm ding, a angtang khawm ding, a lungdam khawm ding hi hang ci-in ah tua a kiphawksak hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.